Hello guys, welcome back. BBK YouTube Media a nabonchauvin kahin lemkit uvin ahi. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thusim ana seikhom kit u hitin, ana ngaikhom kit u hite. Chuteng le hiche channel a hi athah nahile channel kithopi nan like, share, subscribe jong eina bolpeh in. Tun thudang tampi seitalouvin thusim chu ana pan tau hite. Masang lai hin kho le kho kijotmatna ti ding ham, ahiloule kho le kho kikah a hi lhanmol nasatah hi ana umin ahi. Hiche lhanmol a chu thise ho hi avui jiu ahin, chuteng le dammo a thi, chuteng le thi phalou lou a thi ho jong hi ana vui jiuvin ahi. Chulai lhanmol hi lhanmol gimnei mong mong chu ana hin, ahinlah hiche lai lhanmol chu ache avah ho sun le jan a avah le jousen ahopa jiu ahi. Hiche lai chu pel a lamdang gachena ding jong chu umlou ana hin ahi. Ahile nikhat hi pacha ni hi hiche lai lhanmol hopa a chun kho achennau kho a chu rice mill chang hehna ho khu akisuh lou jeh chun chang heh ding ahin nilhah lang tah hin ache lhon tan ahi. Ahile amani jong khovah pet na chun ache lhon in ahile ima hi aboi um pon, chuteng le kichatna thei ima ho hi aum behseh pon, hinlah sun jeng a chu eiho le aho ho chu dipdap kiet cha che jiuva aho jiu ahi. Ahile amani jong hi ache lhon tan, achang lhon chu aheh lhon in, achang lhon aheh chai lhon phat na chun jan hi ahi tan, amani jong nop le da thu umlou a chun in lang jon ding a chun hiche lai kho a pat chun ahung kipatdoh lhon tan ahi. Ahile amani jong ahung lhon in, apa chun achapa koma chu, Boi, hiche lai lhanmol lai phah teng le sah le lhang navet lou ding, jangpetna nachena ding lampi bou nakivet ding ahi, atin. Apa chun phatah a chun achapa chu ahilchah tan ahi. Ajeh chu asah alhang avetna ahile, hiche lhagao ti ding ham thilha ho hi amu tei ding chu aman jong atahsan jeh a chun achapa chu phatecha chun avet lou teitei na ding a chun ahil in, ahile amani jong hi ache lhon tan ahi. Torch light hi akikho lhon in ache lhon tan ahile, amani jong ache ache lhon le hiche lai lhanmol gimnei tah chu apha lhon tan ahi. Apa jong chun achapa koma chu, sah le lhang navet lou ding ahi, atia asei vang a chun, ama jong chun hiche lai mun aphah phah a chun lamlhang lang hi aga vetna ahile, hiche thilha, hiche lai poster a kimu hi, kimu bang bang a hi kichat um tah le gimnei tah, von jong ki-ah lou, amit ho jong akang keu hi jeng, chuteng le amit ho jong hi aga vetna ahile akang let lut jeng in ahi. Ahile ama jong chu akicha behseh jeng in, achapa koma chu kakicha e la ati nom pon, ama jong chu alu hi abom ti hi apha jeng tan ahi. Atija lheh jeng in, akicha lheh jeng in, hinlah achapa koma chun akichatna thu ho chu aseipeh nom pon, a-im tan ahi. Ahile a-im in, sahlang hi aga ve kit na ahile, sahlang a jong chun hitima chun mi ni mi thum hi thilha hi bang leh lu in kichat um tah tah chun amu peh tan ahi. Ahile aman jong jam jeng ding la achapa adalhah ding, jam lou ding la kichat, ama ding jong hin boi lheh jeng tan ahi. Achapa jong chu chapang seingai tah hiding ana hin, hijeh chun ama jong chun sah le lhang chu ve louvin alampi ding lele chu akivet, torch akikho in ache in ahile, ama chun imacha mu lou chun lungmong sel chun ache in ahi. Hinlah apa chu ati ho hi akithing jeng tan, avetna lamlam hitia chu aum jeng phat na chun ama jong hi alunggel a boi lheh jeng in, achapa chu aga no jin, hinlah ama jong chun aseidoh lou jeh chun achapa jong chu lai akikho in, apa chu hon a hi, hiche achang heh hon, achapa chun changvai hi apo a, apa hin hiche achang heh hon chang tah chu apo ahin, amani jong chu hiti chun hiche lai lhanmol hi sao thim tah hi kihopa ahin, hijeh chun amani jong akhel vah thei hon pon, Ahile ache che lhonin apa jong chu atija behseh jeng tan, achapa koma chun aseilou vanga chun ama chu angoldoh ding bou chu hijeng ahitan ahi. Ahile amani jong hung hung lhonin akha pen in apa chun seidoh lou teitei ding atin. Ahile ahung lhon tan, lhanmol chu ahin khel lhon tan ahi. Ahin khel lhon ahile achapa chun asah lhang avet lou vanga chun apa chu aga kinunghei kit tan ahile. Hitichun hiche laiya lim iga mu bang bang uva hin babai po abol un, amit ho po chu avah le lut jengin, ahile apa chu kicha behseh jengin, Boi, hat in, che lolo hite, atin, achapa chu anoh in, amani jong chu hahsa tah le genthei tah chun hiche lai lhanmol chu ahin khel lhonin, inlang hi ahung lhung lhon tan ahi. Ahile amani jong hung lhun lhon phat na chun akhosung miho koma chun aman jong ahoulimna chun asei tan ahi. Chang heh dinga kiche lhon a chu lampi a lhanmol lah chun ajat jat kahin mu jengin, kei chu la katijat lutlut in kachapa koma gasei ding chu la, ajou le chapang kichante katin, imacha kaseipeh poi atin ahile, akhosung miho chun, chu na katahsan hih e, najou nasei hinte, nachapan jong ahet ding chu la em, atiuvin, atotnop nauvin adai chavai tauvin ahi. Hinlah ama chun, atahtah kasei ahi, jou kasei poi. Ajeh chu ken kachapa chu hetsah leng, ama hung kicha kit hen lang hile kaboi ding ahin, hijeh chun ama hetsah lou a chu kakichat lheh vanga chu kaseipeh lou ahi atin. Ahile akhosung miho chun atahsan deh pouvin, hitichun thu dang dang a chun akihoulim tauvin ahi. Ahile phat ahung che, ahung che in, ajing nikho ahung hitan, akhosung miho adang ho jong chu mi ni chu chang heh ding ahin, hiche lai khojon a chun ache lhon kit tan ahi. Ahile amani jong ache lhonin, ahile alhun lhon phat na chun chang chu aheh lhonin, ache lang lhon a hi sun ahin, kho avah set in, imacha hi boina um kit pon. Ahile amani jong chang heh ding pa chu lou ana kon ahi jeh chun, amani jong chun ahung lhun hi angah lhon tan ahi. Ahile amani jong angah angah lhon jengin, nisa hi alhum deh deh tan, hiche phat na chun chang heh ding pa jong chu lou a pat na chun inlang hi ahin jon in ahung lhung tan ahi. Ahile amani jong aseipeh lhonin, hiche rice mill neipa koma chun, chang hi neihehpeh lhon loi jeng lou le, keini hi kakile lhon ding ahin, natoh ding nabol ding tam lheh jongle, gamlhat jeh in keini jong jan chang noiya kavale lhon ding aumin, hijeh chun nangin jong boi lheh jongle chun hiche kachang lhon hi neihehpeh lhonin atin, rice mill neipa koma chun atao tho lhon jeng tan ahile, rice mill neipa chun, henge, ipi hile in galut ing tin, tui ima gadon ing katin, chuteng le nachang lhon chu heh diu ahitai atin, rice mill neipa chun aseipeh tan ahi. Ahile amani jong hin hiche rice mill neipa in a chun alut khom uvin, tui ima hi adon uvin ahile, amani jong chu akino lhon val jeh chun rice mill neipa chun, atoh ding atham ding ho chu sep lhah in, hiche achang hin poh lhon chu agahehpeh tan ahi. Aheh uvin ahile, tamthim ahi jeh chun amo heh chai vah pouvin, hinlah aheh heh jeng lhon tan ahile, ahin heh chai tauvin ahi. Ahin heh chai phat uva chun amani jong chun pot hi akisem lhon tan, avai gei lheh lhon jeng tan ahi. Jan hi ahung hi kit tan, amani jong chun gobong thaomei hi akisipsah lhonin rice mill neipa koma chun gobong thaomei chu ahin kidet lhonin, amani jong chu inlang jon ding ahin, achang heh lhon chu ahin kipoh lhonin ahung lhon tan ahi. Ahile amani jong ahung hung lhon tan, hiche amasa a chepan aseina, thilha kamu e, lhagao kamu e, titi khati atina mun chu lhanmol chu ahin pha lhon tan ahile, amani jong chu hiche lai mun ahin phah phah lhon a chun, amei lhon ti dam, ahilouleh gobong thaomei gu khu kisat bonga, chuteng le diesel thao ho khu kisunga, achunga ho bora ho khu kiat tel a, amu a khu kihu a, chuteng le lei thao ho chu, diesel ho chu iga lebuh a ahile hiche bosta chu, bora chu kaji a, kouji a, sao tahtah hi kidet ji ahi. Hiche kisem lhon chu ahung kimut lih tan ahi. Ahung kimut lih in lha hi avah ahin, hiche nilhah hin. Ahile amani jong chun aga kihei le lhon le, he kate, hoilang langa hung kon tam, thilha, chuteng le lhagao ho chu ajat jat in amu lhon jeng tan ahile, amani jong akicha behseh lhon jengin, apot lhon chu chang tampi gaheh lhon ahi jeh chun, amani jong chun lelsa chun ahung thi jam lhon jeng tan ahi. Hinlah hiche lhanmol chu mun sao tah ahi jeh chun ahin khel vah thei lhon pon, akicha lih ding bou chu ahi lhon tan ahi. Hajam a jam ding tile apot gih jeh chun jam thei be lou, apot lhon chu dalhah a hung jam ding jong chu la anchang, chuteng le changvai akhoh cheh ahi jeh chun, amani jong chun apon in ahung hung lhon jin tan ahile, naocha kah ho pou, chuteng le milian kah ho pou aja lhon in, aga vet ji lhon ahile, thilha chu ajat jat chu kichat um tah tah chu amu mu lhon jeng tan ahi. Lamsah lamlhang a chun adim jengin, hinlah ima vang chu alo lhon deh pon. Hinlah amani chu kichatna thi ding bou chu ana hi lhon tan ahi. Amani jong kichat le tijatna dimset na chun thi jam a chun ahung jam lhon in, apoh lelsa chan chun alheh anang a chun hiche akho chu ahung jam lut lhon in, a in u hi ahung lhung lhon tan ahi. Ahile amani jong hin hiche amasa a ana che te pacha koma chu seikal hi angah lel jeng lhon in, hiche ache masa teni pachan asei lhon a chu amani anuisatna chuteng le totchat vaina a ana mang ana hi lhon ahi. Ahile amani jong ache masa teni pacha koma chun ache lhon in aga sei lhon tan, hiti khat ti, chulai lhanmol a chu agimnei mong mong e, nang thusei katahsan poi ati lhon in. Ahile ache masa teni pacha jong chun, kasei hilou ham, kasei le natahsan hih uva, nei nuisat uva, totnopna nei man u hilou ham, tua chu nangni jong nahin het lhon a phatha chu lem atin. Ahile ache teni jong chun, hiche ache masa teni koma chun, keini jong natohna ham jou jou nasei ham kitia, tua chu keini jong kahin het lhon ahitai atin. Ahile hiti chun akihou hou un ahile phat hi hung che hung che. Akhosung uva chu rice mill umlou jeh a chu hiche lai kho a chu chang hi heh teitei ngai ji ahin. Hijeh chun khothing uva hi che che ji uva, hiche lai kho a chu rice mill aum jeh a chu chang hi agaheh jiu ahi. Hinlah hiche lai rice mill neite kho a chu che dinga ahile sun lah le hin che ji a, chuteng le jan kah a hung kile le ima boina um ji pon. Hiche lai lhanmol ho chu jan le ahin pala ahile boina um teitei ti chu ahet soh kei phat uva chun, jan a hin koimacha chang heh a hin ache ji tapon, chang heh ding aum jongle abang bang chu jingkah le ache uvin, sun lah le hin ahung kile ji tauvin ahi. Ajeh chu hiche lai mun a chu lhanmol a chu thi gimnei chuteng le ajat jat hi akivui ahi jeh chun, chuteng le hiche lai lhanmol chu lhanmol lentah ahi jeh chun sao tahpi hi kijot ahin, hijeh a chu koima hi jan le ache ji tapouvin ahi. Hiti chun hiche lai lhanmol gimnei tah thusim isei u chu hichan chun chai tau hitin, angai jouse abul a pat ajona chan neihin ngaipeh jiuvin nabonchau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Chuteng le aban hi next video thilha thusim gimnei tahtah ho le chuteng le kichat um tahtah ho ina seikhom jing diu ahin, hijeh chun hiche channel a hi athah nahi jongle channel kithopi nan subscribe chuteng le like, share ti ho jong hi eina bolpeh diuvin kahung tauvin ahi. Ibonchauvin iumna cheh un damsel u hitin, mangpha u hitin, chuteng le next video a gimnei tahtah thusim, thilha thusim ho a ana kilamto kit u hitin, ana ngah jing u hite. Tuni lha a dingin hichan hin thusim chu akichai tan, iumna cheh un damsel u hitin, mangpha cheh tau hite.